Yo, Jang. Udah sip, Jang. Pokoknya paten weh. Kuat nggak ini sepatunya, Pak? Kuat, pokoknya jamin. Yang penting penanganan aja, Jang. Si Ujang kelas berapa sekarang, Jang? 4. Kelas 4. Iya mah sampai SMP juga kuat, Jang. Ini kuat nggak buat main bola? Soalnya kan lemnya pakai nasi. Nggak usah khawatir, Jang. Jangan dilihat pakai nasinya. Itu semua hanya campuran, Jang. Pokoknya dijamin aja, Jang. Kuat. Tuh, nggak paten, Jang. Ini sepatu putih punya kamu juga ya? Bukan itu, Pak, punya kakak saya. Oh, kirain sekolah teh pakai ini kamu. Kan ini sepatu perempuan. Enggak, nggak pakai itu. Ntar kamu bisa melehoy. Ini udah selesai, Pak. Sudah. Pokoknya mah beres weh. Ya. Harganya berapa, Pak? Biasanya saya kalau sepasang tuh tarifnya 20, dikarenakan sama si Ujang biarinlah 15 we, tenang naon. Ya jadi 2 pasang teh 30, ya betul. Ini Pak, udah saya bayar. Aduh, eta si Ujang teh naruh duit di situ nggak bawa asem? Enggak. Emang nggak bawa dompet, Jang? Enggak, belum punya. Oh, heeh, 20. 24. Nah. Oh, iya, iya. Udah, Pak, itu 30. Oh iya, atur nuhun ya, Jang. Terima kasih juga ini sepatunya. Iya, iya. Iya, Jang, udah beres. Terima kasih, Pak. Iya. Sekolah yang bener ya. Iya. Jangan bolos mulu. Aduh. Alhamdulillah iya mah. Bener juga. Untung ayeuna mah. Untung wae lah. Tong sepatu. Sepatu rusak kadieukeun. Oh, sepatu. Sepatu. Aduh, ada amplop tuh. Coba mundur sedikit ah. Ada isinya nggak ya? Aduh, sepi nih. Kalau ada isinya bisa makan besar ya. Wah, bener. Cepet. Nggak salah iya mah. Untung wae. Pakai segala nemu duit. Beda ya. Sama nama Rusep. Aduh. Punya siapa ya? Taruh sini wae lah. Hei, ngapain tuh? Kamu bukan orang sini ya? Bukan, Om. Ini bawa apa ini? Saya bawa kotak sol sepatu, Om. Ini soalnya tampangmu tampang teroris. Bukan, Om. Masa teroris bawa-bawa pikulan, Om? Oh, kamu tukang sol sepatu ya? Iya, betul, Om. Emang si Om polisi ya? Bukan, saya warga sini. Oh. Warga yang baik itu harus curiga sama seorang orang yang asing, orang-orang asing. Iya. Kamu di sini ngapain? Saya ngaso, Om. Habis muter-muter keliling-keliling. Iya, betul, Om. Om itu kumisnya unik juga, Om. Unik gimana? Kayak Kaisar Ming. Oh, nah sekali ini kumis berwibawa ini. Lalu kumisnya cuma 2 biji. Kayak Jojon. Oh, ini lebih bagus, Om. Begini juga, Om. Coba dicek kotaknya. Isinya apa itu? Cuma perabotan, peralatan ini, Om. Peralatan sol. Tapi ini bagus juga nih sepatu ini. Nah, boleh, Om, ini sepatu, Om. Si Om Senang mancing kan? Ya, itu hobi saya. Nah, ini cocok, Om, untuk pergi-pergi mancing, Om. Ini dijual berapa nih, Pak? Biarin sama si Om mah 100 aja lah. Coba dilihat dulu ya. Iya, coba. Tapi pas ini, Pak, kalau untuk ke kali-kali. Bagus, Om. Cakep tuh. Dah gini dah. Bocah boleh nggak? Jangan atuh, Om. 75 we lah, Om. Ini udah sepatu second. Tapi kan masih bagus gitu, Om. Iya sih. Udah 50 lah, selam perkenalan. Saya kan warga sini. Ya, si Om kenal Mateor nggak? Mateor yang digubuk? Iya. Bukan kenal lagi, dia mah orangnya suka ngerjain orang. Oh. Orang sini mah kenal semua sama Mateor. Iya. Yang punya kebun gede kan? Iya, betul. Kenal saya, akrab. Kan nanti juga saya mau mampir juga ke tempat si Teor. Si Teor itu teman saya, makanya. Oh. Ini 50 ya. Oh iya udah nggak apa-apa dah. Itu kan kenal Mateor. Iya. Pokoknya lah. Saya kasih. Boleh 50 ya? Iya. Enak nih buat jalan nih. Enak nih dipakai nih. Bagus, Om. 50 ya? Iya, ya nggak apa-apa. Ntar kalau keliling-keliling di sini aman. Soalnya warga sini asli. Iya, Om. Nih. Udah, Om, itu sekalian tanggung. Jangan, ini penghuni kantong ini, jangan sampai kosong ini kantong. Iya. Terima kasih, Nyak. Ya. Ntar kalau muter-muter kalau ada apa-apa bilang aja sama saya. Gimin gitu ya. Iya. Ya udah gitu aja. Iya. Hati-hati di jalan. Iya. Siap, berangkat dulu ya. Iya. Makasih ya. Yuk. Yuk. Wah, iya mah alhamdulillah. Untung wae iya mah. Pak. Ya, ada apa, Om? Ini garansi nggak nih, ini nih? Ada tuh, Om. Nanti 1 minggu garansinya. Berarti kalau nggak tik selama 1 minggu nggak jebol, balik ya? Iya, nanti saya perbaiki lagi. Awas kalau nggak, tok nanti. Jangan Iya. begitu, Om. Iya, Om. Eta masih kumis galak pisan. Oh, sepatu. Lelah amat rumahnya. Malas, Bang. Itu gimana pun anu itu pempaya udah rapi. Pempaya mah udah beres, itu udah saya koret-koretin. Nah itu Bapak Bangkong kasih pohon pepaya dikasih orai ya pada layu semua. Aduh. Bukannya dikasih pupuk kandang. Kaki udah mendingan, Bul. Lumayan, Bang, udah agak kering ini. Bukan kata Baba katanya kaki sampai rombeng. Bukan rombeng, Bang. Ini pada keluar nanah ini. Oh. Gara-gara lewat sono sebelah sono kan, sebelah sono kan becek, Bang. Makanya, Bul. Kalau mancing mah pakai sepatu kulit kek. Sepatu patopel, kalau nggak sepatu patopel tuh yang sepatu yang buat nendang anu tuh apa sih namanya? Kuda. Buset, kayak yang ada besinya. Kayak pegawai negeri, Bang. Nah, iya, lu kalau mandi nggak pernah pakai sabun sih ya? Ya pakai. Nah, itu kaki sampai pada begitu. Ya pakai, Bang. Malah pakai rinso, pakai sunlight, Bang. Nggak bagus kalau pakai rinso mah. Ini sampai lecet-lecet udah bersih tuh, Bang. Lu ngomong-ngomong kenapa bendera kagak dipasang? Masya Allah. Ah, saya lupa, Bang. Rencana itu sebelum berangkat ke sawah, emang nggak pasang bendera. Lupa. Kan itu ada artinya bendera biar begitu juga, Bul. Lah iya, Bang. Lah coba lo, kalau nggak ada ini, mau dijajah. Ya kagak. Makanya kita merdeka ya gara-gara ada ini merdeka nih. Nah iya, Bang, ini harus kita junjung tinggi bendera kita, Bang. Lah iya, kita hormatin iya, pahlawan perjuangan. Iya, Bang. Kita harus selalu ingat sama pahlawan. Nah itu. Kalau nggak ada pahlawan, kita juga nggak bakal merdeka. Nah Bang. Itu maksud gua iya. Itu, Bul. Merdeka, Bang. Merdeka. Iya. Romanya mau ngertiin dia. Udah, Bul. Ya. Cari bambu sono. Ya. Kalau gini kan usah bendera. Kalau nggak ada perjuangan, anu, Bul. Mau lo dijajah. Apa, sekarang kita kalau belum merdeka, sama makan juga susah, Bul. Lah iya, Bang. Berapa susahnya sih nerapin begini, berapa capeknya sih menangkap bendera. Ini baru udah cariin bambu, Bang. Lu udah makan? Lah belum. Lah sama, gue juga belum. Buset, kira emang aja makan, Bang. Nah, ntar aja, Bol. Bener, gue udah meteran banget ini, Bol. Lah, Kimbok mana, Bang? Lagi nginep dia di Depok. Soalnya biasanya dia udah nganter nasi jam segini. Oh, gue dari pagi belum sarapan nih, cuma baru kena kopi tuh, Bol. Ya, emah dah gue ini, Bol. Emah dah. Ya sama, Bang. Oh iya, Bang. Ntar rencana kita makan apa, Bang? Makan, ya no aja, no. Grogotin singkong, ya, Put. Oh, gamat. Eh, cepetan dah. Mas bener, lama amat segitu juga. Kan tahu, dalam keadaan lapar kerja juga lambat, Bang, Bang. Inilah lapar pakai alasan. Dari pagi, Bang, belum kesentuh nasi ini. Ya, Bol. Kalau masih zaman penjajah mah, Bol, keburu ketembak, Bol. Emang apa, Bang? Masuk benderanya lama banget. Ini udah selesai nih. Ini mau pasang di mana nih? Nih, sini aja nih, soalnya no. Miringin no. Oke, siap. Biar bener, Bol. Oke, Bang. Tuh, nah begitu, Bol. Nah, ini gue pegangin, Bol. Bawahnya dulu, Bol. Ya. Nah, di bawah, Bol. Nah, situ. Sini ya, Bang ya. Ya, bener situ. Pasti kuat nih, Bang. Kuat lah, Bol. Lah, dah, tuh kuat, Bol. Ya. Dah, gitu aja kuat, Bol. Begini kan bagus, sudah rapi. Ya, iya, Bang. Epet, pakai makanan diurusin. Belum sudah. Apalagi, Bang? Sini. Aduh. Nih, kita boleh hormat ini. Oh iya, betul, siap. Kepada sang merah putih, hormat. Drop. Drop, drop. Udah ada, Bol. Udah. Lu mau ngopi-ngopi dah. Oke, siap, Bang. Punya makan siang nih, Bang. Makan siang. Iya, Bang. Ntar aja sekalian sore. Ah. Aduh, ya. Makan aja itu tuh. Lah, rungsep nu datang. Mana? No? Oh iya itu. Biarin dia, pasti dia mampir dia. Akal teor. Ah, sini. Oh, dapat. Assalamualaikum, Kang. Waalaikumsalam. Udah keliling kemana aja ini? Keliling dari mancanegara. Oh, dari mancanegara. Ya bener, Kang. Enggak, saya cuma bercanda. Oh, saya kirain beneran. Ini saya mau duduknya di mana ya? No, di kebun. Aduh, ya, Bul. Ini belakang, Bul, dulu, Bul. Aduh. Ini meja materi unik juga ya. Kayak gelindingan delman. Hah? Ini mah bekas kapal. Oh, iya. Gimana bisnis hari ini? Lancar? Hari ini mah pokoknya mah mantep ya, Kang. Wah, hebat. Heeh. Tapi udah makan? Udah 2 kali saya. Udah 2 kali? Iya. Wih. Tadi jam 11 saya udah ke warteg, Mang. Terus nggak lama lagi saya keliling lapar, ada tukang bakso. Saya beli bakso. Kenyang dong. Nambah lagi. Wah. Habis baksonya gede-gede. Enak sekali. Ya puguh itu mah, apalagi perut lagi lapar. Ah, minta air, Kang, Mang Ter. Air tuh, ngopi ya? Enggak, air saja. Oh. Tadi makan bakso pedes sekali. Jadi begini, Mang Teor. Iya, ada apa? Ada cerita sedikit. Jadi tuh kemarin saya sudah laporan sama istri di kampung. Oh, iya. Mengenai masalah nama begitu, Mang Teo. Setuju kita punya istri? Alhamdulillah setuju. Emang dulu namanya siapa, Pak? Rungsep. Rungsep? Iya. Waduh, namanya Rungsep, makanya kalinya turun mulu. Ulah gitu atuh. Ganti bejo kek, Jakar Tingkir kek, kayak Brahma Kumbara kek. Jangan begitu atuh, emang saya pendekar kek. Wah, nama yang bagusan. Jadi bagaimana? Ya, alhamdulillah, untung weh. Udah namanya Untung. Iya. Bukan. Pokoknya mah hari ini mah untung weh. Bukannya Kang Rungsep lagi namanya? Jangan atuh, Kang Rungsep mah, aduh. Karir saya jatuh terus. Waduh. Jadi mulai sekarang ini manggilnya Kang Untung, Iya. bukan Kang Rusep lagi. Jangan atuh, kalau Kang Rusep ntar hoki saya turun. Iya. Pokoknya mah untung wae lah itu. Untung. Nah, tuh. Pas sama nama di kotak tuh. Langkah kesuksesan. Nah, eta halusnya. Itu halus itu. Tuh, tulisan yang itu tuh, yang siap merih tuh, ganti tuh. Nanti saya hapus. Saya belum sempat gantinya. Nah, iya, kudu diganti itu. Betah banget sih. Kang Untung, pisang rebus. Cakep pisan ieu mah, pokoknya mah untung we. Saya dapat rezeki lagi pisang. Makan baik, Bang. Hebat. Kang, Kang. Makan, makan dah. Tuh. Airnya masih nggak airnya? Iya. Ganti tuh nama itu tuh. Iya, nanti saya ganti. Ini betah banget sih pakai nama gitu. Siap merih. Iya. Enak ya? Wah, manis. Enak. Makan. Tuh, masih ada tuh. Bagaimana saya nggak merasa untung atuh Mang Teor? Terus? Tadi tuh ada anak kecil ngasih job. Oh. Ngebetulin sepatu nak. 2 pasang, alhamdulillah. Dapat 30. Alhamdulillah, rezeki. Iya, terus jalan lagi keliling. Ada om-om yang kumisnya kieu, mbaplang kayak Kaisar Ming gitu. Kaisar Ming. Bawa-bawa pancing. Si Gimin kali itu. Ya mungkin. Cuma dia bilang katanya jagoan sini. Begitu, ah. Terus saya tanya, itu polisi ya? Terus dia bilang, apa kamu tanya? Saya dicurigain. Curigain apa? Kotak saya dikira bawa-bawa bom, saya dibilang teroris. Wah, salah. Tapi dia naksir sama dagangan saya. Naksir? Akhirnya sepatu saya dibeli sama dia 50.000. Nah itu? Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus nggak lama lagi saya jalan. Iya. Nemu uang di jalan. Nemu uang? Iya, 100.000. Lah. Ada uangnya di kotak. Ada? Iya. Oh, cakep berarti nama Untung. Iya, betul. Itu aja belum selamatan, apalagi kalau udah selamatan bisa nemu harta karun. Ya, alhamdulillah. Ya, Kak. Atas aja. Mana coba lihat. Nah. Nah, 100.000. Wah, mantap. Nah, ini baru makan besar, Kang. Alhamdulillah. Bukan besar lagi ini Mamang Teor. Makan besar apa, Bang? Dapat rezeki. Dari tadi pagi juga belum makan kita. Ya ilah, Bul, belum makan seharian aja juga. Romannya muda-muda mulu. Iya, emang dari tadi pagi juga belum makan, Bang. Jadi belum pada makan ya? Lah ya belum. Lah belum. Baru makan tuh pisang rebus tuh, Bah. Bini saya pergi ke Depok. Oh. Nginap dari semalam. Iya. Makan dari mana? Ya udah. Ini beli makanan saja ya. Beli nasi kalau bisa. Lah, emang apa-apa? Nggak apa-apa, soalnya kalau uang boleh nemu saya juga takut kalau makan sendiri. Udah pakai uang ini aja ya untuk beli nasi. Emang apa-apa? Nggak apa-apa kan uang boleh nemu. Iya sih emang. Ya sudah, dibelikan nasi saja ya. Oh, udah akang aja yang berangkat. Jangan. Pakai motor tuh. Jangan atuh, saya kan nggak bisa naik motor. Iya iya. Bul, Ya. beli nasi siap, Bul. Siap banget, Bang. Sekarang belinya? Ya, sekarang nggak apa-apa. Aku habis makan bakso tadi. Tapi nggak apa-apa. Tadi saya makan di warteg, saya taruh sebelah kanan. Terus makan bakso saya taruh di tengah ya. Terus sekarang lapar lagi, masih muat sebelah kiri. Nah, itu masing-masing bagiannya dong. Iya, ada pembagiannya. Ini, Bul. Ya. Bang Ter mau pakai lauk apa ini? Udah pakai ayam goreng aja. Ya. Kalau ada lalapan pare mau nggak? Yes, boleh, boleh, boleh. Ya udah tahu dah. Iya. Kalau si Amang? Kalau saya tuh tadi berhubung di warteg pakai ikan tongkol ya. Iya. Sekarang ayam goreng saja. Iya. Sama rendang ya. Aduh, dua. Iya. Oh iya. Mau pakai lalapan pare nggak? Aduh, kalau pare itu jangan ya. Soalnya itu teringat masa pahit saya. Oh ya udah. Ya saya berangkat dulu bang ya. Iya, Udah, iya. heeh. Jadi kagak enak nih pakai duit Kang Rungsep. Gak apa-apa. Bul, Bul. Ya. Apa bang? Iya, kalau uangnya cukup, Ya, beli minumnya Pocari aja ya. ya. Tiga. Ya. Ya. Motor buka kan Pocari? Doyan. Iya, tiga ya. Iya. Kang, makan pisang nih. Ah, enggak ah. Nanti keburu kenyang. Ntar rendangnya nggak masuk. Ntar selesai makan, baru cuci mulut pakai pisang ah. Iya. Kita minum dulu ya. Minum lah. Ini bang, minum bang. Udah, minum. Kalau kayak gini mah ada tenaganya ya bang, ya bang. Ya, bu. Iya. Ini kayak rendang nempel kemarin nih. Sebelah sini daging ayam. Iya tadi gua lupa mau mesen udang. Wah di sana gede-gede bang, lobster sono. Nah itu yang mantep tuh. Ada kepiting segala ya no. Kalau kepiting kurang ini. Udang gua mah doyan banget tuh. Udah keburu beli ayam. Bang, makasih ya udah ditraktir. Iya, nggak apa-apa. Iya. Bang Dung, saya bakal kasih ya. Iya, Sore ini ditraktir. iya. Kalau dapat rezeki emang harus berbagi. Ya iya emang harus begitu. Iya. Oh iya Mang Amang, ngomong-ngomong tadi minumannya lupa, tempatnya Uco tutup. Oh Saya iya, nggak muter-muter tuh nggak ketemu yang jualan itu apa-apa. minuman. Iya, nggak apa-apa. Air banyak di ini tuh bagian juga. Saya beresin dulu bang. Iya. Iya Bul. Ya. Lu mau nggak sendal itu gua beliin tuh? Mana bang? Tuh itu tuh. Kalau kerja jalan nyeker mulu lu. Nah ini saya kiri semua bang. Ya daripada kagak ada mendingan itu aja lu bayarin. Ogah, ini padahal sandal juga sandal cewek bang ini bang. Itu bagaimana sih Kang? Bawa sendal sebelah-sebelah. Bukan, tadi pagi saya kira udah benar. Berarti saya salah ngambil. Nah, gila. Dagangan, bawa dagangan bisa salah gitu. Perasaan saya sudah benar. Katanya saya lupa. Babak noh. Assalamualaikum. Salam. Iya, aduh, yang ngomong rumput atuh bang. Sekarang mah untung wae gitu lah. Aduh, untung sekarang. Untung aja lah. Apa udah jadi untung sekarang? Bang? Iya. Dari mana emang, Mbak? Rumah. Dari rumah. Iya. Pusing gue ini. Lah, pusing apa? Anak kondangan usahain, duitnya hilang. Iya. Baru nyampe bang. Duit hilang. Ya atau di mana tau, udah di amplop. Ya, Ini 150, tinggal 50 ini. emang duit jatuh di mana, Bang? Tahu ibu gue lupa, udah bayar dari tadi, gimana tuh gue taruh. Itu cepean apa gocapan? Kapan dua udah diamplopin lagi. Waduh. Makanya Pak, kalau bawa duit yang bener. Gue mau orang lupa lagi mana? Kalau gue udah namain sih bisa dipulangin kali. Belum namain. Ayah nih. Aduh. Sayang-sayang Pak, kecepek jatuh lagi. Ya, udah males banget gue hilang. Makanya. Itu udah diamplopin Pak? Udah, belum namain doang. Aduh. 50-an dua ya? Iya, 50-an dua. Gue mau kasbon dulu pikiran ini. Mau kasbon? Iya. Ya, jangan sekarang dah, Bang, kondangannya. Saya kan sekarang nggak bawa duit. Aduh. Duit ada di rumah. Nggak ada nama. Paling ntar malam-malaman. Mana di rumah gitu, bisa kondangan ntar. Ya udah ntar saya anterin ke rumah. Iya. Emang Sain ngapain dia, Pak? Undangannya sih nyunatin. Nyunatin, Ya, lah dia kan kali anak sunat. udah sunat semua. Ya, dia kali mau sunat lagi. Ya, abis pisan, Mbak. Diri sunat lagi mah. Aduh. Ya udah ntar saya anterin aja dah, Pak, ke rumah. Iya, dah gua kemarin lagi ya. Iya, ntar saya anterin. Iya. Ya bahaya saya juga kondangan kali kalau gitu mah. Iya. Udah dah gua pulang dah ya. Iya dah, Pak. Ya, Kang Rusep mau pulang ah. Sore nih ya. Jangan rusak lagi atuh. Sekarang mah Oh, iya, untung iya. weh. Iya, gua lupa gua. Iya. Maafin ya. Iya, sekarang pulang ya. Iya. Semoga biar beruntung ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi nemunya di mana emang? Itu saya di situ, yang dekat kandang kucing itu. Oh, di situ. Iya. Mana amplopnya sama lagi. Iya, nggak ada namanya. Lah iya, duitnya juga gocapan dua. Ini mah kagak salah lagi. Duit si engkong. Bisa gantiin kita ini pada. Terus kieu kumaha deui? Awalnya mau saya udah curiga, Bang. Iya sih, gue juga sama. Iya, gopekan dua, amplopan nggak dia kasih nama, itu udah pasti dah duitnya engkong. Kalau ini kita bisa ganti nih. Aduh, Ya tapi jangan saya sendiri yang ganti. Kan makannya bertiga. Iya, kita patungan. Aduh. Tahu gitu mah kita nggak usah beli nasi tadi ah. Ya, untungnya Pokari kagak dibeliin tuh. Nah, iya. Ya, saya juga kan uang boleh nemu. Jadi masa mau ganti, Bang? Sudah segera punya saya. Ya, ininya nih. Yang gini aja nih, gua nih. Abang ya, Bang, ntar gajinya dipotong dah. Dah, gak usah biarin. Ini lagi nih. Duit boleh nemu pakai di pesta pora. Habis bagaimana lagi? Saya nggak tahu. Siapa yang tahu itu duit engkong? Kena gantiin ini mah. Aduh, aduh.